Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV Carson thutak tangkona live program pan ong muak kik ing. Kei Lia Ming Mawi hi. Tuni zingkha May 26, 2024, Nipi ni nitak kong tangko ding a beisa kal khat sung thupiang thulu 16 kihel ding hi. A ettehhuai innkuan Zogam gamlai khuami US gam South Carolina State a teng Pa Suan Deih Piangte innkuan in Zogam kepbit nadingin zanni May 25, 2024 ni-in dollar 14,000 ZPCC Fundraising Committee khat ahi Pu Khawm Pau tungah piakhia cih lungdamhuai thu kiza hi. Neihval lamval hi peuhmah lo Zogam le Zomi kepbit nopna tawh hici banga ong kipiakhia Pa Suan Piangte innkuan ettehhuai mahmah uh hi. Mimal innkuan min banah kipawlna min tawh zong kipiakhia ziahziah ta ahih manin i mapankhopnate thangahhuai mahmah hi. Zomi a kuamah peuh in thasan ciat dingin i kihanthawn hi. ZBCM makaihna tawh galtaite ading omna khawlna vaihawmsak. Zomi galtaite sungah Kawlpi sung a tungkhin omna khawl nading a lem lote in hih a nuai-a ZBCM makaite kiangah kihopih thu kiza thei ding hi. Sia Kim Pu, Zomi CAD, phone number 0998009960. Siamah Cing, WS ZBCM, 0945479524. Sia Tuang, GS ZBCM, 0969893157. Sia Zom Tuang, ZACC ZBCM, 0926519084. Sia Nang Tawng, YS ZBCM, 0940050380. Sia Mang, AGS 2nd Sumkem, 0977195413 cihte panin kihopih thu kiza thei ding hi. Delhi Zomiten thungetkhopna nei. A beisa May 22, 2024 ni-in India gam Delhi khuapi sunga om Zomi ahi thei tengin Zogamah kilemna, kipumkhatna, gal le sa a bei nading cihte bulphuhin thungetkhopna kinei hi. Hih hun pen Zomi Innkuan Delhi, Zomi Women Union le ZYA te malakna tawh Zomi Pastor Fellowship in makaihin a kizang ahi hi. Zomi Women Union te in aksa tangcim lim mahmah tawh mipi a paikhawm teng an vakna nei uh cih thu kiza hi. Tungzang khua in thangkhau ippi silhna tawh galdo. Zogam Tedim District, Tedim khuapi huam Tungzang khua ah a beisa May 24, 2024 ni-in Tungzang khua sunga om pawlpi tuamtuam pan thungen pawl in Zogam sung le Tungzang khua sungah daihna a om theih nading thangkhau ippi silh kawmin khuasung khualu khuataw pai kawikawi in siansuahna nei uh hi. Tulaitak Tonzang dinmun. May kha 23 ni nitak nai 4 pawl a kipan CNF le a nungzuite in Tonzang khuapi ka la khin ta uh hi ci-in tangko uh hi. Tua ma-in zong tamveipi a la khin in tangko mah le uh la zo taktak tuan lo uh ahih manin kuamah in um lo hi. Khuamite in a genna ah May kha 23 ni-in Kawl galkapte bupa si ahih manin tua hanga kikapna a kawl phot hi ci uh hi. Kawl galkap bu a sipa pen DSA 49th batch pan hi a, Bumu Lu Min Tun ahi hi. Amah pen hangsan mahmah ahih manin a dam lai sung teng tatsat loin galdo hi. Tulaitak CNF le a nungzuite khuasungah om lai uh a, CDF Tonzang makai Thang Suan Mung, Zo Mu Mung zong om hi. Zo Mu Mung in biakinn huang khat beel a, CNF le a nungzuite in sanginnpi le taih-inn muanhuaite beel uh hi. Thautawi pawl in khuasunga sumbuk teng ban luh uh a, khuasunga gan kikhawite zong a duhduh uh go hiathiat lel uh hi. Inn kihaltum 15 bang om a, bom in a denkhak inn kisia pawlkhat zong om hi. Khuabup phial gal kitai hi a, tu-in bel kikapna om nawn lo phot ahih manin mi tampi ciahkik ta hi. Ciahkik nading a nei nawn lo zong mi tampi om hi. May kha kipat a kipan CNF le a kaih zatamte in Kawl galkapte kap ding cih paulapin Zogam galkap ZRA te omna teng a banban in luh kawikawi uh a, ZRA lam panin Zogam le Zolei hutna in Zogam salpha ngate in a nuntakna uh hong piakhia hi. Tonzang khuapi a om Kawl galkapte CNF le a nungzuite in a kap sawm takpi ciangun ZRA te gamgi lamah kihemkhia uh a, Tonzang khuasung kikapna ah kihel lo uh hi. Tonzang khuapi lakna panin Kawl galkap 40 kahing mat uh hi ci-in CNF Bu Thet Ni in gen mah le tuni dong bangmah teci et theih ding om nai lo hi. Thau zong lawng 100 val ka ngah uh hi ci hi. Kawl galkapte Instagram channel ah a genna ah thau hoih lo teng ka nusiat uh hi ci-in Kawl galkapten gen hi. Kawl galkap bangzah si taktak hiam cih kithei lo a, CNF le a pawlte lam pan bel tamkhop mah si uh ahihna mipi in mu thei hi. CDF Tonzang pan min gen nuam lo khat in a genna ah CDF Tonzangte bekbek zong mi kua si uh ci hi. A dang a site bel Mawngmual neu pam a Pu Cin Tawk lo lui ah honkhat vui uh hi. CNF le a pawlte in May kha 15 ni-a kipanin Tonzang khuapi kap kipan uh a, 23 ni-in la zo phot uh ahi hi. Kawl galkap lam pan bang vaihawmna nei uh hiam cih kithei nai lo hi. May 19 ni-in zong CNF le a pawlte pawlkhat Cikha ah man kizaihin va pai uh hi. Kuamah a om lohna mun khat mei tawh hal uh a, hoihtak man kizaih uh hi. Online tungah Cikha ka la uh hi ci-in a ot-ot uh hangin khat zong om nuam lo uh hi. Mizo gam kumpi tan 10 laivuanna ah Zolia khat in awldi ngah. India gam Mizoram State Aizawl khuapi Luangmual venga om Faith Academy pan Lia Niangkokhuai Nora in 2023, 2024 tan 10 class 10 laivuanna ah awldi ong ngah hi cih thu kiza hi. Amah pen Tedim khuapi Leilum vengah teng Nu Cing Suan Lun tanu neu pen hi a, gambuaina hang tawh Mizoram ah pilsinna zomto ahi hi. A mark ngahzahte ahih leh English 80, Mizo 81, Mathematics 93, Science 90, Social Science 94. Vekpi-a kigawm mat 438 tawh gualzawhna ngah hi. 2021 Myanmar gam buai khit Tedim le Tonzang pan Mizo gam mun tuamtuam ah pilsinna a zomto tampi tak ki-om a, pil tungtuang vive uh hi ci-in zong kiza hi. Zomi khat Geneva ah UNHCR consultation ah Kawlgam mi galtaite ading thugenna a va nei dingin Adelaide, Australia gam a teng Tungzang khuami Pu Zam Khai Naulak tapa Pa Pau Suan Lian Naulak in ong tung ding June ni 1 pan 11, 2024 hun sung tengin Geneva khuapi Switzerland gamah kibawl ding UNHCR consultation ah Kawlgam galtaite vai thusung dingin telkhiatna ngah cih thu Zomi Innkuan Adelaide pan kiza hi. Tulaitak Pa Pau Lian Naulak pen Australia gama om AMES zumah case manager a sep laitak ahi hi. Mara minam thautawi kipawlna nih in kilemna bawl. Mara thautawi kipawlna nih MTC, MDF le IMC CDF Mara ten Mara Evangelical Church makaihna tawh kilemna bawl ta uh hi. Chin State Matupi myone sungah minam ke a tam pen Mara minamte sungah thautawi kipawlna Maraland Territorial Council, MTC, le Interim Maraland Council, CDF Mara te nih amau minam sungah kikap tuahna om zelin lang nih tuakin a si a liam om uh hi. Hih bang thu hong om ciangin Mara Evangelical Church makaihna tawh Peace Commission khat phuankhia in May 22, 23 ni nih sungin Mara Evangelical Church zumpi omna Lailenpi khua ah thautawi kipawlna nihte tukhawm kam kumkhawm in kilemna lungkimhuai tak nei thei uh hi. Maraland Territorial Council Mara Defence Force pen Chin Brotherhood pawlmi hi a, Interim Maraland Council, CDF Mara pen CNA makaih Chinland Council pawlmi ahi hi. CNF Khalkhate in Mara minam sung buaisakin sutuah zel himah leh tu-in pilta uh ahih manin amau le amau kido nuam nawn loin kilemna bawl zo ta uh hi. Zomite adingin zong ettehhuai mahmah uh hi. Singapore Airline vanleng khat kedektak. London khuapi pan Singapore lam zuana leng Singapore Airline Flight SQ321 vanleng pi 37000 a sanna pan buaina om ahih manin thukin takin tuaksuka Bangkok, Thailand tu thei himah leh vanleng kilok gawp ahih manin mi khat si-in 104 liamin Bangkok zato ah kibawl uh hi. Vanleng tungah a tuang a vekpi mi 229 pha ci uh hi. Iran President kivui ta. A beisa May 19, 2024 ni-a vanleng kia si ahi Iran President Ebrahim Raisi i luanghawm pen May 23, 2024 ni-in kivui a, ama mai-a si President-te sang sigal tamzawk banah leitung gam 68 panin uliante sigal in va pai uh hi. Mexico gam President campaign bawlna tau kicim. Mexico gam khung lama om San Pedro Garza Garcia khuapi ah May 22, 2024 ni-in President candidate Jorge Alvarez Maynez in campaign a bawl lai-in huih nasiatakin ong nungvatin stage kicimin mi kua si-in 121 liam a, a liam lakah President candidate pa zong kihel hi, ci-in thuneite in gen uh hi. China in Taiwan lausak. China gamte Taiwan vauna in May 23, 2024 ni-in Taiwan kim tengah galdo kisinna nasiatakin bawl uh a, a thulu ding thuhilhna ciliang uh hi. Vanlam, leilam, tuilam kicingtakin kithawi uh a, Taiwan kimkotin gal vanleng zaval lengsak ziahziah uh a, galkap tembaw sagih tuipi tungah paisak dede se uh hi. India gamah innkang mi 20 si. India gam nitumna lam Rajkot khuapi sung kimawlna phualpi mun teng May 25, 2024 ni-in meikang a mi 20 val si-in meikang ahih leh kiphelh zo ta ci-in thuneite in genkhia uh hi. Russia in Ukraine kap. Russia te in Ukraine gam Kharkiv khuapi May 25, 2024 ni-in kap uh a, vanzuakna innpi khat kha ahih manin mi nih si-in 11 mangthang a, 33 liam uh hi. Hih innpi thautang in a khak laitakin a sungah mi 200 bang om ci-in thuneite in genkhia uh hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. AFC Asian numei kum 17 nuailamte tukpeng kidemna 2024 pen a beisa May 19, 2024 ni-in Wayan Dipta Stadium, Indonesia ah North Korea versus Japan national team te nasiatakin kisui uh a, North Korea in 1-0 tawh zo in siam pen khatna ngah uh hi. Manchester United, Man U le Manchester City, Man C, May 25, 2024 ni-in FA Cup final ah Man U le Man C te nasiatakin kinuai uh hi. A beisa May 19, 2024 ni-in Premier League ah champion ngahin mun khempeuh ah zong zo den ding a kisa a kimuang mahmah Man City ten mipi kuamah muan loh a kipakta het lo, tulaitak gina lo ci-a a kigen siasia Man U te 2-1 tawh lel uh in nasa mahmah uh hi. Man U te amau mun cetcet pan unique tek pangkhawm tek ahih manin gualzawhna ngah uh hi. Man C te ahih leh Premier League champion ahih manun season thakah Champion League lut kik ding uh a, ahi zongin champion pan bel FA ah mah bangin hong ki-kick out kik lel ding hi. UEFA Europe League 2023. UEFA Europe League 2023-2024 final. A beisa May 22, 2024 ni-in Europe League 2023-2024 final Aviva Stadium, Ireland gam ah Atalanta FC, Italy le Leverkusen FC, Germany nasiatakin kisui uh a, Atalanta FC in 3-0 tawh zo in siam pen khatna ngah uh hi. UEFA U17 Europe gam sung teng pasal kum 17 nuailam tuk peng kidemna a beisa May 20, 2024 ni-in Cyprus gam ah Europe gam sunga qualified gam 16 te nasiatakin kimawl ziahziah uh hi. May 20, 2024 a te Serbia le Ukraine te nasiatakin kisui uh a, Serbia in 1-0 tawh zo hi. Inntek Serbia le Czech Republic te nasiatakin kisui uh a, Czech Republic in 5-0 tawh zo hi. May 21, 2024 a te Spain le Portugal te nasiatakin kisui uh a, Portugal ten 2-1 tawh zo hi. Italy le Poland te nasiatakin kisui uh a, Italy in 2-0 in zo hi. England le France te nasiatakin kisui uh a, England in 4-0 tawh zo uh hi. May 24, 2024 a te France le Spain nasiatakin kisui uh a, France in 1-0 tawh zo hi. Portugal le England te nasiatakin kisui uh a, Portugal in 4-1 tawh zo hi. Italy le Slovakia te nasiatakin kisui uh a, Italy in 2-0 in zo uh hi. Group stage hi pan mah le muhnop mahmah hi. A hat ding le a hat lo dingte zong group stage mah pan kitel toto pah lel hi. UEFA Conference League 2023-2024 final ding. Hong tung ding May 29, 2024 nipi zawh ni thum ni, US Central Time nai 2 hun tawh kituakin Olympiakos Revival AEK Stadium, Athens khuapi, Greece gamah UEFA Conference League final Olympiakos FC Greece le Florentino FC Italy te nasiatakin kisui ding uh hi. UEFA Champion League 2023-2024 final. Hong tung ding June ni 1, 2024 ni no ni ciangin Europe gam sung club tawh tukpeng kidemna sangpen Champion League final Wembley Stadium, London, England ah Dortmund FC Germany le Real Madrid FC Spain te nasiatakin kisui ding uh hi. Live en nuamten ESPN, ESPN 1, ESPN 2, Fox Sports le Fubo cihte pan US Central Time nai 2 PM hunin ki-en thei ding hi. Tang Sungpi le Lia Niangkokte mopawi lungdampihna. Zogam Anlang khuami, US gam Florida State Orlando khuapi a teng Gualnam beh Pa Do Kap Pau le Nu Dim Deih Lun Cingte tapa upen Tang Thang Khan Sung, Sungpi le Zogam Anlang khuami Pyin Oo Lwin a teng To Hing Beh, Pastor Gin Lam Cin le Nu Zen Sian Cing te tanu khat neihsun Lia Dim San Niang, Lia Niang Kok te Pasian gawmna, nu le pate deihsakna le amaute ki-itna tawh tuni May 26, 2024 ni-in Orlando khuapi a om Forest Lake SDA biakinn ah siangtho kitenna thupi le nopci takin nei khin cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. I biak Pasian in nupa thak Sungpi le Niang Kokte ading a kisam thupha namcin hong piaksak ta hen. Lungdam, tuni thu tangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV tha hong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. I biak Pasian in leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh, a diakin Zogam sunga galtai khempeuh tungah bitna, daihna le lungnop tawldamna thupha hong ngahsak ciat ta hen. Kei Lia Ming Mawi hi.